Ungena emculweni ndangena ngonyaka 2016 ngisaqala high school lapha. Abantu bengikhuthaza kakhulu isikakhulu umculo wamantombazane start into oyithandayo kokuthatha nokuba ndenze lo ngoma mhlawumbe kodwa ngizofona izizwana zami angena uvuya kakhulu uba unyana wakhe esenza into nje so umntana wami lo lawo akhuphuka nathi bambathi. Okay, kingyomhlaba mphulaphula ndiyafuna ke sinyamezele ingathi ke inetwork ithandeke ukusihlupha kweli ke icala. Masibaleke sekwintengiso mhlekazi wami xa sibuya ndicela ke intoba ke sizame uthi nje unyakaze kancinci mhlawumbe ke ude ufikelele kwindawo enenetwork sabuye ke sincokole sive intoba ingoma zakho ziqhuba njani. Singu-Elliott Brothers Auctioneers sithi ungaphuthelwa mphulaphuli yiseyile yethu yakwa-Mr H Schoeman. Kule seyile kuza kube kukho iinkomo eziyi-200, iibhokhwe eziyi-180 kwakunye nezixhobo zokusebenza ezifana neetrektha, amakhuba, ii-trailers kwakunye nezinye. Yiza nawe ngolwesine umhla we-4 kuApril 2024 ngo-11 kusasa eWoolhope Farm phakathi kweMonti neKomga. Iinkcukacha ezithe vetshe sitsalele umnxeba ku-043 726 8579. Kukho imimiselo nemiqathango. Elliott Brothers Auctioneers, tried, tested and trusted since 1910. Alright ke lapha sekhaya sincokola no kingyomhlaba unengoma ethi nguwo ke khasibalisele ngale ngoma ithetha ngantoni ke Ace and usebenze nabani kule ngoma? Abantu engisebenze nabo engomeni uThina SA enye artist endisazama ukuzifaka apha emculweni. Then onye wesithini umiki ngike nasebenza naye kakhulu ke kunyaka ka2017 nonyaka ka2018 yasebenza nawo kakhulu laminyaka. Alright. Leni ngoma ndicinga apha kuDisemba kuba ke kuDisemba bendifumana ii-gigs ezinje emithatho yonke la. Ndibe ndingenayo ke ngoku ingoma ezawuthetha ngento edibana nomthatho kanje. So ke ngona qona ukuthi khami ke ngizame ukwenza ingoma ezakhulu ithatha zifana ku-DJ umthatho nikwazi uba ndinqabise nabantu abasemthathweni. Okay, alright. Umculo wakho ufumaneka kweziphi platforms? Umculo uyafumaneka in all digital platforms, Spotify, Apple Music, isikakhulu ke ndisebenzisa uYouTube kwi-page la kwi-channel ebhalwe Just Legend Records and Entertainment ufumaneka khona kakhulu pha ku-YouTube. Intoni asinayilindela ku-Ace kingyomhlaba apha ku-2024? U-Ace kingyomhlaba usebenza kwi-EP, usebenza kwi-EP since like last year besebenza kwi-EP. I-EP igqitywe ngokuphelele kodwa ke ngoku ndibe nesasile right le-marketing nokuyi-release ndiphinga release date then ke ngoku ndiyikhuphe. Umntu ofuna ukuqhuba njengawe emculweni nabo ke bafuna ungena emculweni ngabakhuthaza uthini? Sona zami ndingatsho ndithi into ebalulekileyo kukunyamezela. Ayikuba xa ungena emculweni bonke abantu bazakuthanda, bonke abantu bazawuva le nto uyivayo wena. Abanye abantu baye babe against kwinto yenzayo kodwa mna ndiyithi kodwa ufunyamezele uyazazi into uyifunayo, uyazazi into yenzayo, uzawukwazi ukuqhuba kakuhle kweli cala lomculo. Kuba apha emculweni asithandi umculo ofanayo singabantu. Abanye abantu bathi hayi lo mculo wakho kanje nakanje, but if niyazazi uba ufuna ntoni ebomini hlala nje uwenzela. Alright ke Ace ufumane kanjani wena kwi-social media platforms na for i-bookings? Kwi-social media platforms ndiyafumaneka ku-Facebook Ace kingyomhlaba, ndiyafumaneka ku-Twitter @ace_kingyomhlaba, Instagram @ace_kingyomhlaba, TikTok @ace_kingyomhlaba. For i-bookings ndiyafumaneka kule number 082 959 7508. That's what you put on Sasa Zam. 082 959 7508. Kosikakhulu ke kingyomhlaba Ace siyabulela unongola nawe namhlanje mntakwethu. Awundibonga kakhulu. Right, danko siyaphake kwindaba